Nunatsinniitsinni sulisinnaasut amerlanerit sulilersinneqarnissaat, piginnaanngorsarneqarnissaat aammalu imminut pilersorsinnaanerup qaffassarnissaa taanna imaluunniit taakku qitiupput. Isertitat akit qaffasinnerat peqqutigalugu nunatta aningaasaqarnera pitsaasumik ingerlavoq, taamaattumik nunatta karsiata aningaasatigut inissisimanerat patajaatsumik pilluffeqarneranut aalisarneq annertuumik ilapittuutaavoq. Aalisakkat raajaappata, qaleraliuppata, saarulliuppata, avaleraasartuujuppata tamangajammik akii qummut ingerlaarput. Taamaattumik akit qaffassimaarluarnera peqqutaalluni pisassat amerlinngikkaluartut, kisianni aningaasat isertittakkagut qaffariaateqarsimapput avammut niuernitsinni aalisakkat nalingi qaffasinnerat peqqutaalluni. Taalaarlugu maani atuarfik Kilaaseeqqami ilinniartitsisut immaqa affaat ilinniarsimanngitsunik atorfeqarput. Sooq? Misissuilaarutta paasissavarput najukkat, oquttut, amerlaqisut tunniunneqartartut. INI A/S-imut immaqa attuumassuteqaraluarpoq, kisianni taamaattoqarpoq, taamaattumik eqqissilluni sulisinnaasut aammalu ilinniarsimanikkut tunniussaqarsinnaasut ajoraluartumik piffiit assigiinngitsut qimagartarpaat pitsaanerusumik najugaqarnissaq ujartorlugu. Taakku qanoq aaqqissuussiviginerat sukkatsisarneqarsinnaava? Allaffissornikkut assersuutigiinnarlugu avataaniit siunnersortinut aningaasat atortakkagut qiviarutsigit allanut suliartorallartunut piffissami sivikitsumi sivisunerusumiluunniit atorneqartartut 300 millioner koruunit pallillugit annertussuseqarput ukiut tamaasa atortakkagut. Taakku avataaniit suliartortut pillugit aningaasartuutitta ilaannarivaat, tassami sulisunut aningaasartuutitsinnut toqqoqqapput, avataaniit suliartortunut aningaasartuuterpassuagut. Kalaallit Nunaat namminiilivinnissaq eqqartoriaraangamikku, tassa una eqqaariartigu inukilliartortoq, inukilliartortutut taagorneqartarpoq. Sooq taamaannerpoq, aallarartut, inukilliartortut. Sulisussani tikeraartussani inuulersorniarpisiuk? Sooq inukilliartorpa, uffa namminiilivinniarlusi? Soorlu aamma Radioavisikkut politikerit ilaat, qallunaat nunaanni, Radioavisikkut orpaluttoq tusaallugu Kalaallit Nunaat taama inukitigaluni namminiilivissinnaanngilaq. Uanga tassa eqqarsaatigiga taanna qanoq ilillugu inuttussisinniaqqissinnaava. Nunarput inukippallaalersinnaanngilaq namminiilissaguni. Namminiilivinnissarput una kiffaanngissuseqarusutsinnik aallaaveqartariaqartoq. Nammineq uagut nunatsinnut tunngasunik pissutsinik aalajangiisinnaassuseqarluta innuttaasut atukkaminnut aperisaqarnatik allanik inuiannik aalajangiisinnaassuserput tassaniittariaqarpoq. Qamaniittoruna namminiilerusunneq aningaasaniinngilaq, amerlassutsitsinniinngilaq, tulluusimaarnermiippoq, aamma nammineerusussutsimiippoq. Uaniuna uppertinneqalersimasugut ikippallaartugut, saperpugut, ilinniagakippallaartugut, piginnaasakippallaarpusi. Avataaniit isumalluuteqarpallaarpugut. Immaqaana allanit avatangiiseqartitaanermut takusinnaajunnaarsimagipput kalaaleq nukittut isumalluutaasinnaasutut isigiunnaarsimallugu. Tulluusimaarnerput una annikillisimammat inuppassuit nunaminniit aallagalersut inuuniarnikkut atukkat peqqutaallutik. Aperigavit suna peqqutaava? Oqartariaqarpunga inuuniarnikkut atukkat ajornerat peqqutaavoq inuppassuinnut avorneranut. Taanna miserratissaanngilaq. Kisianni taamatut oqareerlunga sooq taamatut killiffeqarpugut. Sooruna kalaallit ineriartortussaajunnaarlugit qallunaat naalagaaffiata inississimagaatigut. Aningaasarsiorfissatsinnik annerusumik pissaqarnata taamaarusaaginnavittussatut. Allaannginnami qasusarneqarlutik kalaallit nikallorsarneqartut. Taamatut allaat oqartariaqalernikuuvugut nalunnginnatsigu aalisakkat qallortakkagut nunanut sanilerisatsinnut sanilliullugit imartaqassutsitsinnut sanilliullugit annikippallaareerput. Aningaasat tapiissutit Danmarkiminngaanniit pissarsiarigutsigit 90 procentiisa missaat Danmarkimut utertarput. Taakkununnga niuerluta aningaasat atortaratsigit. Taamaasilluni tapiissutitut isigineqarsinnaanngilaq ukiuni 300-400-unngulersuni qallunaat pisuussutitsinnik qalluisimasut pisuunnguutigalugu uagullu isiginnaartuinnaalluta.